Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Baa mangko tabiang tagok, dek ado aua. Baa mangko aua ndak tumbang, dek ado tabiang. Jadi, ibu ndak bisa membanggakan ibu yang berperan penting di rumah tangga. Suami juga begitu. Ya kan? Ha, begitu juo. Kalau ambo mangaji jo apak-apak, ambo betul, jan basilanteh angan si apak jo urang rumah. Inyo nan tahu a salero a, anyang rawan, nyo pandai mambuek. Anyang rawan tu lamak, Bu. Iya kan? Ha, inyo pandai mambuek. Alah, kalamai gegek nan dari anau tu baitu, santiang buek. Tu kopi panggang. Basiram kopi jo aia angek lu, atu babuih baliak. Ha. Ibu-ibu nan pandai buek. Ya kan? Ha. Ibu-ibu juga begitu. Suami itu apa? Junjungan kita. Caliak dek ibu, kacang panjang bara na ka suburnyo kalau ndak bajunjuang, Pak. Ah, tu kutiko kacang panjang tu mudo, kalau lah gaek, kalau lah mati junjuangan biasolah. Ya. Biasolah. Ah, tu. Jadi sakinah itu saling menghargai kita suami istri, tidak saling menyombongkan diri, tidak merasa kita yang paling berperan di rumah tangga itu. Ya kan? Sebab kita itu saling mengisi. Perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk. Tulang rusuk tu di muko atau di rusuk? Ha. Baa mangko ndak dari tulang dado? Baa mangko dari tulang rusuk? Karena perempuan itu mitra bagi suaminya. Inyo mandampiangi suaminyo. Tu mangko urang basandiang tu, anak daro sabalah kida duduak, marapulai sabalah kanan.